Iti Masakbayan. Sandra, pakibagam to man kini Almira, mapantayo iti balay da inton Sabado? Anya ka diti mapantayo aramidan iti balayda. Ket mapantayo man na nagpariir iti Alawan, ibagak to kan kwa na. Nung matay iti balayo mo ti papanantayo. Tapno makastrat kami mo't iti malamansyon a balayo. Sanen, Sandra. Boring iti balay. Boring ka no. Kat nga nagpintas ti balayo. Nalawa ti flat screen at TV yo. Naglook ng pay ti pagtugawan. Ken, agkakaimas dagiti makmakan. Naragrag saklat ti panagbiag iti probinsya. Presko ti angin, ken fresh dagiti makmakan. Alawanan, Alex. Ngamno da kami, ay na, maumuma kamin iti klase ti panagbiag mi. Ngam no choice. Ano sanlatan Anya? Apay kumaamauma ka, Sandra. Ay, makapauma nga rod, Alex. Si kaman mati kanayon nga agsida iti adobo. O di mayat, adobo ka na yun. Wan mayat nga agpaiso. Ngam, kanayon mat nga adobo a kangkong wenno bisukol. Anya? Almira, agsagana ka. Kayat manan ni Alex ti agpasyar iti balayo inton Sabado. Anya? When girl, imbaga na kanyak itay nga ibagak kanukan ka, amapantayo manan iti balayo inton Sabado. Ay na, sabay awan tinakasagana ama sida iti balay. Natanglaan ti ado ijay. Katanya ko mati parikot iti dayta. Kat no dagita ti pag-aayat ni Alex. Iso nga rod ti gaggagaraan na iti balayo. Sabagay ang mabainak no daddoma. Imbagam ko maadatak ti mapan iti balay da Ay na, imbagak, ngam di na kayat. Boring ka no ijay. Anya? Imbagak nga rod nga iti mansyon da. Tapno mapadasan tayo kumamot mo ng tibiyag tibak nang. Uray maminsan laan. Wen nga ron. Mapadasan ta kumamot ti pagserbyan ti katulong da. Ti agmerian ta iti naimas. Kang runaan na, agsida iti naimas. Sika talaga, Sandra. Ay, kaano nga tama pasamak ti kasta pa nagbiag, Almira. Ay na, Sandra. Dumteng to day ta. Basta aramidan ta ti kabaulan ta. Tapno mapasaya at tamat ti panagbiag ta. Nana Conching, saan ka di pa asimbang padamamakan papa? Saan pa'y, senyoritaw? Kastala ka na yun. Jayla negosyo dati into na rin da. Ay, kat mayarwam kayon, senyoritaw. Talaga mga minakas jay dagiti baba nang. Kaslawam pa yan oras da iti balay da. Huwag nga rod, ba nag-adyak kanunungan? No apay ngamin akurangan dati kinaba nang da. Jak man mo kadakwada? Sa bagay, awan dakas na. Nagagat dalaan. Saan akas kadagiti daduma? Ano asino pa iti awan maku kwartada, isuda pa iti sadot nga gobra. Una, ngam awanan ti panawan da kanyak, nana. Naimbag pa'y tadda kayo. Ala, sana bali, senyorito. Pagserbian kayo, anaimbag. Conching, rimwar ka di manan ni Alex. Ay, wag, senyora. Nagpakada itay amapan kanumanan ijabalay tigayam na. Anya? Kanayon kanu ngamin amaburing dito'y mansyon. Iso akay kayat nalatan ti rumwar. Anya? Wag, senyora. Nasa una pa'y nga rod idi na minsan, anasakit ka no tinakam na. Gaputawanan ti panawin nyo kankwana. Ay, di na lang amin maawatan. Kasanon ti negosyo, no di mi mat asikaswan. Pangalaan mi iti kwarta, no isulangan tiyas asikaswan mi. Gusto timbagayo, senyora. Ngam no daduma, masapul nga ipaayan yumat iti oras ti anak yaw. Tapno saan nga umadayaw ti riknana kada kayo. Sumardang kan, Conching! Nalalaing ka man ako nakon! Nalipatam ka din, asyak ti amom, Ay, saan, senyora? Jak malipatan dayta. Da kayo ti buskaw amang paspaswildo kanyak. Jak pa'y nga rod nalipatan, di 30 pesos akurang iti swildo, kay di napalabas a bulan. Kanjay ngay 50 pesos, idi kasaruno na a bulan. Bali 80 pesos amin ti balance yu iti swildok, senyora. Anya, day talang tising-singir mo kanya, Conching. Ha? Kayat mo, taisipat ko ti 80 pesos di tarupam. Ay, manjak senyora. Ay, ngam no sang aribaw. Ay, kakayak ko
Nakarkaro man ay no milyon kito pakyo dito rupak, madam. Ragrag sa ka kahit ikas na unay. Kunting! Di na pag-high-bloodan! Ay, Talaga makapungtutakan ka! pasensya kayo, senyora. Ala, winay. Agulima ka kon. Narigat mo high blood kayo. Saan nyo pa nga intad amin na swildaw? Anya? Ha? Marurudak iti dayjay akatulong. No apay ngamin nga iso tinalam akatulong. Ni kunsing lang ti makaano si ti ugalim, Esmeralda. Itam lang iti daduma. Awan pa'y makabulan, pumanaw dan. Ngamin, saan da makaanos no agpakaro ka? Anya? Anyat kayat mo asawan sa nakalimpyo? Awan ay magakakasta, Esmeralda. Ni Alex, sa dino kano tayan na. May samot dayjay nga anak mo. Talaga natangkan ti ulo na. Napanan na kano nga minaya. Napan kanumanan ijay balay dayjay nga Almira. Oh, iti pa'y labalay dagiti marigrikat ti papapanan na. Ay, bayamon ah. May sumot kayang kiragsak na. Saan amabalin, Romeo? Diyak kayat amakisiningad kadagiti nakukurapay. Naskan adagiti lang pada tayo abak ng kipakigayuman ni Alex. Isong aksagana inton makawit. Tatalaga sirmunak. Kastalata na kanayon ti aramin mo, Esmeralda. Di ka lang maumuma amang sersermon iti anak mo. Talaga naragsak ti panagbiag dito yung away, Sandra. Almira. Kunam laang dayta gaputa paminsan ka lang umay dito lugar ni. Wen, Alex, iso ako nam amayat. Kat talaga mat kami na naragsak dito, Almira. Thank you nga ron, ano kasta, Alex? Welcome ka lata dito yung nano mo apagdaangan mi. Anya ano mo? Dakkelan dito yung abalay para kanya. No siya, kayat ko ma-improve ko dito balay mi. Nagado kami nga kakabsat. Sa dinon tungay ti pagyanan mi. Dayta ti may nga arapaap ko. Iso nga ikagkagumaak ti agadan. Nga uray danda ni agkurang ti aramatak iti pagadalan. Sa bagay, awan dakis na ti agarapaap. You got it, Alex. Iso akas ta unay ti panagar-arapaap mi. Kakaiso na alibre. Da kayo talaga. Talaga naragsak kayo agad kadwan. Naimbag man takay kayat dayjay nga Alex, ti umay di balay tayo, lakay. Nasingad da kada Almira kan Sandra. Isu nga uray simple lang ti panagbiag tayo ditaw eh. Awan anyaman na ka ni Alex. Sa bagay matkit di Ngam na imbaga, ta saan nga agungot, dagiti dadakkel na. Wan nga road bakit? Sapay ado ti mangibagbaga. Nga estrikto kano dayjay a Senyora Esmeralda. Awan nga rod lakay. Ay ngam talaga akas tamat dagiti babaknang. Saan matkit di nga amin? Ay ngam kadwan. Wan nga road bakit? Angam awan mat ti mabalin tayaw. Halangan mat no saan tayo apasang bayan ni Alex? Uwin lakay. Welcome lakta dito'y balay tayo ni Alex. Nang runa, tanasingad iti anak ta. Nagmaya ta talaga ti biyag ni Alex, anya? Ammo na nga agmotor. Ammo na ti agmaneho iti lugan. Isong agsisinno katyar aramaten na numapan ag-eskwela. Wan nga rod, namsa na bali, takanayon na tamat nga itultulod. Sa bagay matkit di nga may na, siyak matilugi, no motor ti aramaten na. Kaslamatin naga kiti likodan no iyang kas na taadwa. Ano tamaki ang angkas tala. Sa bagay. Nga may mayaten, tasaan ta magmag na. Kitaam asla dumakdakkelan ti butoy ko. Gaputa inaldaw ta sumalog sumang at amapan iji pagadalan. Iso nga rod nga agan-anos ta, Sandra. Anya nga rod, kariton laang matyada ijay balayo. Nasakitan ti sikat kan tumang ko, nanang. Ay talaga akas ta ti agraap, anak ko. Anyan ti kastoy. Aginggat kaano akas ti panagbiag tayo. Ay, agan-anos ka kaday, anak ko. Anya nga rod kat saan tayo matabaknag. Nanang? Day ti makagapo, no apay nga ikagkagumaan da ka apagadalan. Agyaman ak nanang. Gaputa uray marigrigatan kayo amang saksakad iti panagadal ko.
Ikag kagumaan nyo lata. Ay, anak ko. Isuasapay ko ma. Taagadal ka ana imbag, anak ko. Wala nang. Ikarik dayta. Ano day tarupa, Almira? Nasunburn ijay talon. Kasano, nagmalmalom kami ang nagraap. Nakapigpig sapay mat nga rod ti darang ti init. Anya? Wan, Alex. Alam, saan man nga iso ti pansinam? Nakarkaro lang nga rodan tingisit ko. Sana bali Tanapintas ka lata, Almira. Anya? Wen Almira, pudno ti bagbaga. Amom, maum-uma akon iti kinarigat ti panagbiag mi. Ay na, di ka agsaw iti kasta. Para kanyak, adayo anagasgasat ka. Gapota ka nayon nga iparik na dagiti dadakkelyo ti panagayat da kada kayo nga anak da. Idinto ta siya, pagmaymaysak lang arudan nga anak. Ngam kwarta pa'y lang ti adda iti panunot dagiti dadakkel ko. Awan manen da mama, nana Kunching. Ay kat busy damanan ay ijay negosyo da, senyorita, oh. Sabagay, ison tinagbalin alubong da. Negosyo, kwarta. Ay kabaawatan niyo, senyorito. Oh, anya ka diti kayat yung nga inuman tay sa ganak, senyorita, oh. Awan, nana. Agpakadak lang, rumuarak. Apay, sa dino ti papananiyaw, senyorita, oh. Ije balay da Almira, nana. Anya, ama ka no kaungat da ka mananda mamam no maamuan da. Awan ti mabalinda, no ijay ti kayat ko apapapanan. Gapot ta talaga anaragsak ti biyag ijay. Agyaman kami Gaputa pag-aayat yaw ti umay dito'y balay may, senyorito. Isak ti rumbang nga agyaman, tata. Gapot ta welcome akanayon dito'y balay yo. Ay na, kinapudno na. Mababain kami kada kayo, senyorito. Anya ko matipagbaynan nyo, tata Rico. Gaputan na numulaan ti pagtangan may. Kanawan tinaimas ama ipasango may. Awan parikot iti dayta, tata. Gapota kay kayat ko dagiti makan ditoy. Sakit di ati rumbang ngagbain. Gapota kanayon dakmat nga isaganaan no umayak ditoy. Ay na, day talaan ti amumi nga isubad kada kayo, senyorito. Kahit sapay kumaa, taag na nayon, ti panagpagayam yaw iti anak ka. Inlepasyo ka diti panagraapyaw lakay. Ay, wen, bakit? Ay na, nalaing matgayam nga agraap ni senyorito Alex. Anya? Ni Senyorito Alex? Tinulungan na kayo anagraap? Ay na, wen, bakit? Ay, mababainak nga raw. Ala, mga nagungot ni Senyora Esmeralda numamon na. Ay, dahi tangarog ti pagdandanagak bakal. Ang mga no ibagadakit de, agungundawayan tayo ni Alex. Day tangarod ka. Ang mabainak mat ang mga nawakan kwa na. Ang mga no anyapay ti makunana. Kan may sa, imbaga na kayat na kanu apadasan ti agraap. Tapno ma-experience na ti agtrabaho iti talaw. Alex, di mo kumatagidaksan ti ibagak, ha? Anya dayta, Almira. Kasla, dinuminggo matan amapan ka ijabalay mi. Apay, Almira. Nauma ka din amang sangsangayili kanyat? Saan na kasta? Ang madanagan laang. Taamangan no makaungat ka ni mamam. Di mo pa kadanagan da, mama, Almira. Awan mat lang ti panahon da kanyak. Isungarod akay kayat ko ti mapan iti balayo. Gaputan wad dak ijay. Mariknak ti pamatag ti may sa pamilya. Agyaman no naragsak ka itipapan mo ijabalay. Kat sapay la kumangarod, tasaan nga agungat da Senyora Esmeralda. Apaya di mo inlukat tigay Kunching. Ay, pasensya kayo na, Senyora. Jak na puutan ti isasang petyaw. Di ko namkit ni. Tulong ka. Nagpigsa ti ungor ti lugan, di mo naputan. Napanan dagiti dua analalawa alapayag mo, ha? Ay, pasensya kayo na talaga, Senyora. Sana balay, saanan ang maulay. Rumbang lang! Tanu ulitan pa'y. Pagawidan kan adi na oras. Anya? Oh, apaya nagdakkel tamulagat mo. Ay,
Apay nga awan manan ti motor ni Alex. Ay, awan ni senyorita o senyora. Nagpakada. Rimor itayag sapa. Anya? Sa dino ka no, ti papanan na. Ay, jak amaw, senyora. Di mo dinamag, apay adi mo linapdan. Ay, saan, senyora? Pasensya kayo na. Ngamen, ti amaw kat saan ko at trabaho ti makibiyang iti kayat ni senyorito nga aramidan. Aglines, aglaba, agpakan iti asaw, kan agluto nga men, ti imbagayo nga aramidak, idi inorient dak, idi kasangsang petkaw. Anya? Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kay ka man, mama. Nag-enjoy ak na panak. Anya? Wan, mama. Ala, inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwarto. Kaya't kon ti agina na. Anya? Ang di ka pa'y nangan, iho. Nanganak naggapuak, mama. Apay, sa dino nga men tinagkapuam. Ijay balay da tatari ko. Anya? Ting masakbayan mo. Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kay ko man, mama. Nag-enjoy ak na panak. Anya? Wan, mama. Mala. Inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwarto. Nabanogak. Kaya't konti agina na. Agam di ka pa'y nangan, iho. Nanganak naggapuak, mama. Apay, sa dino tinagkapuam. Ijay balay da tatari ko. Anya? Anya tinapan mo inaramid ijay? Tinulungak nagraap, mama. Sika, napan nagraap. Anyan tulangan ti kunaan dagiti makakitakan ka. Sika nga anak tibak nang napan nagraap. Awan ti makita kadakas iti inaramid ko, mama. Ala, pasensya kayon. Ngam panawan kayon. Talaga akayat kon ti agina na. Ha! Talaga adi na kun italtalak dayjay nga Alex Romeo. Apay ka di manan, Esmeralda. Inaldaw samatan nga ungtam ti anak mo. Kasano ajak ungtan? Dinakmet ngamin italtalak. Saan la anam namin san na imbagakan ko na? Asanan amat mapan ijay balay da Almira. Ay katbaya mo na. Anya nga ron, no da Almira ti kasidgan ken kuana agagayam na. Saan amabalin? Ado dagiti anak ti babak nang amabalin apakigayaman na. Ngam apay akadagijay pay amamirmira. Awan makita kadakes iti dayta Esmeralda. Isabay am kumati anak mo, na iso ti pakaragsakan na. Dinak ngamin maawatan, Romeo. Angam, kasano ngamin amaawatan? Kat padamet dagijay nga awan amuna. Agpapada kayo amarigrigat. Anya, Panumat, saan ka de? No saan agapo kanya? Sana kastoy ti panagbiag mo ita. Siyak ti makagapo. No apay asim mayaak ti biag mo. ket dayta ti sing-singir mo kanya kita, Esmeralda. Saan ka mata pinilit ang makikalay sa kanya? Siyak ti pinilit yo ang mangikalay sa ken ka. Amugmat lang akayat ti o. Gapo ta mairanod kayo iti kinabak ng me asang pamilya. Awan na saya ta pagturungan na ito saritan ta. Naitultuloy to na ito. Ni Alex ti saritan ta itay. Ngam sa balimatan ti bagbagam. Ha! Buisit ket diti kastoy! Makapabadre! Agong ungat manan ni senyora, senyor. Ay, diyak amoy ti dadya tao. Tila pagpupudutan na. Hun, ang arod, senyor. Inton kwan, tila pangidasdas alan naman ang itipungtot na. Nakaila ko man timang paspasensya ken kuana konsing. Sika lang tinagbayag a katulong me. Takasano? Inapa na amin na nagbalin na katulong me. Isa pimanaw da. Ay na, senyor. No sa anak arupat kwarta, nabayagan na pimanawak ditoy. Ha? Anya rupat kwarto. Sika talaga konsing ha. Katagpay sumat, senyor. Aklo nag-arupat kwarta ak. Gaputan na patag kanyak ti swildo. Isungan anusak dito yan. Saan na kinarupat kwarta day ta konsing. Kaputa pagbambanugam at ipapaswildo mikin ka. Ah, ay. Kung kunaklaan nga, senyor. Tapno agkatawa kayaw. Ha? Kasla nakarupangat kayo akanayon. Gapo day ta kanya Esmeralda.
Ay nabayan yun ni senyor. Agmaw-maw tumatlaan ti pungtot na. Basta senyor. Di nakpapapanawon dito eh. Uray isot isang kaulit ni senyora. Naibagak matan kada kayo. Narigat ti panagbiag iti lugar may. Awan tinaduma pagkwartaan. Wen, Kunching, di ka matanagan. Kapaya papanawon ka ngay. Nagsayat ka, nakaragragsak ka, makaparayaw ka. Arangam basta ano sa malakit ni ti ugali ni senyoram, kan ti trabaho ma. Awan parikot, oray agbakbakit ka dito eh. Ay, agyaman ak senyor. Agyaman ak ka talaga. Amon Sandra, kasta unay ti ungat ni senyora Esmeralda. Idi na amuan na anapan nagraap ni Alex ijay talon mi, idi na minsan nga aldaw. Anya? Asino tinakaamam iti dayta? Amang ano overthink ka manan. Ni Alex mismo tinangibaga. Imbaga na itay. Anya? Wen Sandra, iso anak ko na nga amangan numabayag pay, satay tumanen ag piknik ijay kalapaw. Hay, anyan. Talagamat dagiti babak na anya. Sabali ti paniriganda iti biyag. Wen nga rod. Angam, bay amon. Noor arigan. Saan tamat ngamin ama ikaring agbalin agayem ni Alex? Gaputa marigrigat talaang. Ti ko namkit di. Talaga ang mata pobre day a senyora Esmeralda. Awan mo tlaang ti maaramidan na. No talaga ana asidag kadata ti anak da. Pumadanin ti kasangay mo, anak ko. Wen nga rod tatang. Manayunan manan titawan ko. Ay katrumbang agyaman ka iti namarswa Gapo iti panang nayon na iti impabulod na abiyagkan ka. Katwan tatang. Ay na. Pasensya ka kuman no awan ti sagana tayaw. Da kayo umat. Awan ti pagdanagan nyo iti dayta. Gaputan narawam kaming nagkakabsat nga awan ti sagana. Tunggal kasangay mi. Ay na. Agyaman no kasta anak ko. Anong bayam? Mangkita no anda ti mabalin ama parte kadagiti tarakan tayo native amanaw. Paresan tayo iti kankanid. Kahit isunto ti saganam. Ay, sige man nga ron tatang. Native amanok, kan-kan-kanan. Mayaten dayta. O sige, ituloy tayo nga rin timangan. Sa dinumanan ti papanam, Alex. Ijay mol, mama. Ijay mall? Wano ijay balay manan dayjay nga Almira. Ijay mol, mama. Adalang mapan ko gatangan. Anya ti gatangam? Jak pay amo, mama. Anya? Ha? Mapan ka ijay mall? Ngam di mo amon, anya ti gatangam? Wen, mama. Mangkita ak tulaan yan, inton ada ako ni Jemol. Kalukwan day tangay bagbagam, Alex. Amangan numapan mo mat ipasyar dayjay nga Almira ijay mall. Ay na, mama. Saan kayo kumamanan ngagpanunot iti sabali? Awan ti amo ni Almira iti papan ko iti mall. Ha? Makamuka manlangan! Konching, nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex idi simbang pa. Ay, wan senyora. Dakkel di teddy bear nga igam na. Iso nakita. Lukas la kumakutaon, amangan no dyan nakita. Pagpungpungtutan na ka talaga, Konching. Awan pa'y nasaya at asungbat mo, tunggal ka sa rita ka. Pasensya kayon senyora. Talaga nga minakastuyak. Kaya't kau akanayo na kanaragsak. Tapno sa anak abumakit adagaw sa kaskada kayaw. Tidam-damagak ti sungbatam! Ah, Nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex. Wen madam nakita. Nagpintas nga rod. Pusha pink, ma'am. Human size ko naman. Nagmayat akaid-ida. Santo, agim imagine abaraw ti kaidida. Ay, tila ibagbagakon. Ka, asino ka no, ti pangtadan na. Ay, jakab mo, madam. Ang mga matano, adanubya na. Bilinan ka na imbag, Konching. Damagam ni Alex no asino ti pangtadan na iti dayjay at teddy bear. Kat ibagam kanyak. Nawatam. Ay, wan, senyora. Among Almira, sabali man ti madmadlaw ko kani Alex. Ha? Anya ti madmadlaw mo, Sandra? Kasla sabali ti panang ming-ming-ming nagan ka. Anya? Wan, Almira. Panagkunak.
agayat kan ka ni Alex. Sika talaga. Tila ibagbagan. Tina, uray po utom Almira. Podno, timbagak. Ay, sika talaga, Sandra. Bak nang da, idinto ta marigriga taklaan. Itantupay nga gagayem tayo lang. Kat kasta unay ti panang sidem ni Senyora Esmeralda kan kuana. Day tanto lakit din ag gusto kanyak. Iso nga adayo ang mapasamak day ta ibagbagang. Happy birthday, Almira! Agyaman ak, Sandra. Ay na, anusan nyo at ti simple asaganak. Daytoy laang ti kabailan tayo ita. Ay na, no para kanyak, mayaton daytoy asagana. Siyak tupay, idi kasangay ko. Adobo laang ti inluto mi, iso sa anak ka nagayab. Nagluto kayo gayam iti adobo. Di mo pa inyayab. Ay na, adobong kangkong, iyayab ko pa'y laang. Anya? Sana bale, bumawi ak tulangan inton sumaruno. Aguray ka. Apay nga tanawan ni Alex. Imbagata mo't idikalman iji pagadalan, saan aya? Amangan no di da pinalubusan. Bueno, di na kayat ti sagana mi. Imposible mo't Amangan no. Happy birthday, Almira! Ha? Alex? Pasensyakan, naladawak. Oh, adto'y ti teddy bear, kan chocolates. Wow! Agyaman ako na Alex. Ang nagtaktak ka pa'y laang. Ala, awata mon. Pakaragsakak timangted kan ka iti daytoy. Thank you, Alex. Wow! Teddy bear? Human size ko naman. Ay, sana ulaktan Sika talaga. O, ala, sana bale. Regaluan kan tumet, inton kasangay mo. Agmerienda kayo iti kankanan, senyora. Gamno kaya yu timbangan, ada tinulaan itib amanok. Sa dino tinangalaam kadagita, Konching. Insangpet ni senyorito Alex, senyora. Nagimas sika. Anya. Sa dino tinangalaan na. Ginatang na kadi. Ay, saan, senyora? Inted da Almira. Kasangay na gayam ita. Isaw tinangtedan ni senyorito iti dakkel at teddy bear. Ala, mangan kayon, senyora. Naimas ko naktumay. Kasla malipatam tinagan mau no maramanam. Agraman sa nikwam. Anya. Ala, ibalang mo dagita. Wandosan, ipakan mo iti aso kas kada pusa. Ay, apay na senyora. Kano nagimas. Kan italaang amakaraman tayo iti kastoy. Pasig frozen tilot-luto kasi daan tayo. Kabaw lang tayo ti gumatang iti native amanok kas kada kang kanon kita. Eso nga ibalang mo dagita. Jak kayat ti mangan iti taraon anaggapo kadagiti manalon. Ay, saan senyora? Sayang mat daytoy. Ay, no diyo kayat da kami laktan ti mangan. Kananya jay imbagam. Ni Almira tinangtedan ni Alex iti teddy bear. Ha! Talaga sukir day jay ato! Almira, anak ka. Agar-aram ka di kan ni Senyoreto Alex? Ay, saan tatang? Nasingad kami lang iti tunggal maysa. Ay, kunak nonobyong pa yan. Da kayo talaga, tatang. Amok ti kayat yung nga ibaga. Ngam di kay madanagan. Sa anak pa'y ama kinobyo. Agadal kami pa'y anaimbag. Agyaman no kasta, anak ka. Wan tatang, makitkitak tirigat ti panagbiag tayo. Iso nga igaad ko ti agadal. Gapot kayat kumot ang maaddaan itinaranyag ang masakbayan. Ay na, agyaman unay anak ko. Kan maysa, kita anaimbag dagiti pakigay-gay, ma'am. Diyak mo't kindi baga nga amin. Ang kaaduan ngamin kadagiti baknang. Di da kayat ang makisiningid kadagiti marigrigat. Iso nga ganad kayo kani Sandra anak kaw. Nang runa, tamadamdamag kaw nga istrikto ti ina ni Senyorito Alex. Awanan ti makalapad kanyak, Romeo. Makisarita akon kadagiti dadakkal ni Cynthia. Anya ko matibagam ka na ko, ada. Ada nagsaritaan mi kin ni Senyora Felisa gayam ko. Da Alex kan Cynthia ti agasawa. Anya,
Ay, di ka ko magdardarasodos, Esmeralda. Bay ani Alex ti agpili, iti asawaan na. Jak kayat ti sabali. Kan usaraman mo tautak mo. No da Cynthia kan Alex ti agasawa. Manayunan to ti kinabak ng tayo. May talaki na baknang mo ti pampanunutam si ka. Apay, kaya't mo ka di ang maipada ni Alex kadata? Nagasawa tang agpaiso, ngam napilitan aklaan. Iso nga gingay ta, sa anak anaragsak anang asawa kin ka. Kunamladay ta, Romeo. Nga mairamraman kamat iti amin asani ko. Natural at agasawatan. Kandi mo ibaga. Asi ka amin, tinaggapuan na itinaipundar. Gaputan nagbanlugak na itidaduma dita. Ha, basta, awanan ti makalapad kanyak. Noan niya ti planok, iso ti masurok. Alex, iso ni Cynthia. Anak ti gayem ko ani Senyora Felisa. Mama, Cynthia, iso ni Alex. Ti anak ko nga agbalinto nga asawam. Hello, Alex. Nice meeting you. ala, panawan kayo pa dito, Mama. Alex, di kag balin abastos. Sangwam anaimbag ni Cynthia. Ado pa'y tinaskin nga ramidak, Mama. Ala, ituloy yung ti agsarsarita. Alex, di ka pumanaw. Agsarita kayo pa'y kini Cynthia. Alex, agsubli ka! Ala, bayan yun, senyora. Oh, talaga din akon inkasikaso. Pasensya ka niya. Sana bali. Sangwan na kanto inton sumaruno. Naklaat la siguro day chay. Di ka kumagbalin na asukir, Alex. Mama, Talaga ni Cynthia ti kayat kong asawam. Iso apakitaam itinasaya at tunggal umay ditoy. apay akasta kayo, Mama. Apay adiyo imbaga adagos. Nga dagaya man ti kasta plano nyo. Saan kumapay ngamin nga ita? Ngami di makita ka nasingad kay ti dayjay nga Almira. Inasaritak ti gayam ko. Narigatan. Amangan no aglawan kanto iti dayjay nga Almira. Mama, agad-adal kami pa'y laeng. Iso adida kami kumamot apuraen, may papan iti day taabanag. Kan maysa, ipaayo kumamot ti karbangak amang pili, no asino ti kayat ko nga asawaen. Saanan ang mabaliwan ti amin, Alex? No anya timbagak. Iso ti masurot. Iso pangasim, dinak ibabain. Apay akas din ni Mama, Papa. Agad-adal kami pa'y laeng. Ngam intulag nakgayaman iti dayjay asincha. Jakmat amo iti inam. Kinasaritak may papaniti na ita. Ngam talaga nga'y patangken na ti kayat na. Jak kayat dayjay asincha, Papa. Pangasi yo, takasarita yun ni Mama. Kan maysa, agad-adal kami pa'y. Kaya't kumat nga enjoyan ti biyag ko, kas may nga estudyante. Ala, di ka matanagan iho. Siyak ti makam mo, may papaniti na ita. Saan ko maaday ta ti pakadadaalan ti konsentrasyon mo nga agadal? Papa, Igad bukid di ti agadal. Wani ho, ti kagdanag. Siyak ti makaamoy ti daytoy kunak manag. come in. Hello, Alex. Sika. What? Apay? Saan ka din nga imbaga ni Senyora Esmeralda? Nga umaya kita dito mansion niyo? Awan timbagana, iso adya ka mo. Ala, rumor kan dito silid ko. Ops, come on, Alex. Di ka kumagpungtot. Gapo, ta dito ako nga agnaad. Aniya? Awan ti mo iti bagbaga. Iso nga ala, rumor kan dito silid ko. Come on, Alex. Di ka agpungtot, ha? Gapo, ta dito ako nga agnaad. Anya? Wan, Alex. Iso timbaga ni Senyora Esmeralda. Agyan ako dito mansion. Agkasilid ta. Anya? Ni mamam ti akin panunot iti amin. Tila ang bidot na. Di na imbagakin ka. Tapno at least, you're informed. Katamom ka diti kayat ni Senyora. Awagak ka no, iti mamam. Pangasim Cynthia. Pumanaw kan dito silid ko. Saan na mabalin?
Nagtulag da Mama Esmeralda, kan Mama Felisa, adito yakon. Kan Maysa. Ay, ayatan ka, Alex? Isa, please. Di na ko mapapanawan. Awan ti mariknak a panagayat kan ka, Cynthia. Di mo urayan a maikat ti respeto ken ka. Iso a pumanaw kan. Alex. Pangasim. Panawan na kon. Masapol ka di pa'y nga ulit-ulitak dayta. Makapungtot ka? Talaga. Iso a pangasim. Sakbay a maikat ti respeto ken ka. Pumanaw kan. Oh, Cynthia, iha. Apay ngagsangsangit ka. Mama, apay adi yung imbaga ka ni Alex nga umaya kita. Kasaunay ti pungtot na. Pinapanaw na. Anya, talaga pagpungpungtutan nakday jay nga Alex. Katinasakit, Mama. Pinabainan na. Pumanawag ka no dito yan. Sakbay ama po nas ti respeto na kanya. Kasano da ito yan, Mama? Ay, ayatak ni Alex. Talaga sukir day nga Alex. Ang mala, di ka madanagan iha. Siyak ti makamukin ni Alex. Di ka madanagan. Talaga ada kayo tagkatuluyan. Ipanamnama yun dayta, Mama. Ngamin, ay, ayatak ni Alex. Ipatay ko lakit di, no saan kami nga katuluyan. Almira, nadamag mo ka din? Oh, anya man nagtiichismis mo. Kas kala maururaman nga may dito ayan ko. Ay, kan, naglibas ka di, ijay talon nyo? Sana ka naglibas. Talaga nagsardenak nga agparaspas, tani, kas taunay ti darang ti init. Ay, unay mo't day ka pa nagbiyagan aya. Agan anos na Sandra. Anya nga rod ngay. Saan tamot anaya nakabak nang? Ay, wan nga rod. No kumata milyonaryo ak, amang ano intur ka pa yan around the world. Amom, anda nakaalap ko at chismis. Ibagamon Itay pa'y ngururayak ti ibagam. Angam, sabali mo ti bagbagam. Ay no, so sad, Almira. Ha? Amom, adda ka nun ipaasawa da ka ni Alex. Kati dakas, adda ka nun ijay mansyon da Alex na ijay ababae. Anya? Sino tinakaamuam iti dayta? Ni Nana Shuning. Saan ka di a driver da Senyora Esmeralda ni Tata Pedring na asawa ni Nana Shuning? Isuti nang ibaga ka ni Nana Shuning. Anya? Wan Almira, nagsapay ko ma, tasaan nga agbaligi da Senyora Esmeralda iti plano da. Gaputa sigon ka ni Tata Pedring, saan ka no akayat ni Alex ti ibagbagadang asawaan na. Iso akanayon ka no ti panagapadak kan ni Senyora Esmeralda. Adalamat karabi. Diyak pa'y la makaturog. Pampanunutak ti imbaga kanyak ni Sandra. Apay ang masaktanak mo ten. Talaga ka di nga agayatak ka ni Alex. Naaklon ko mat asaanak ang maikarikan ko na. Gapot ang marigriga taklaang. No apay mat ngamin. Asaan nga agpapada ti panagbiag. Almira, anak. Apay adi ka pa'y maturog. Adda kayo matgayam dita, tatang. Wen, kat itay pa'y lang apalpaliiwan ka. Kaslada pa kaburiburam Awan dayt mo'y, tatang. Agpudno ka man kit di, anak ka. Di nagpaglibakan. Awan. Pampanunutak lang. No apay akas ti tibiyag ti may sa tao. Adabak nang. Adamot marigrigat. Kunak lakit din. Noon niya ti pampanunot ang manakaw. Ay na, anak ko. Talaga akas ta ti biyag. At dati nakaibatugan ti tunggal tao. Nalaeng ni Apo Diyos. Iso akas ta ti impaay na agasat ti tunggal maysa.
Isuasaan nga iso, tiing kapampanunutin. Ala, ingkakit di maturog ang anak ko. Tanay, rabi iuna yan. Sige, tatang. Uray da kayo, ah. Maturog kayo matan. Wen, anak ko. Naglibakak ka ni tatang. Jak namin kayat. Ama-amuan na, tipod no, amarikrik na. Almira, diya ko nagpalpalikaw pa eh. Kaya't ko nga ipudnokan ka ti marikrik na. Anya ka di dahita, Alex. Almira, patsyam ko marito nga ibagat. Ay ayatin ka unay-unay. Anya? Juan Almira, pangasim tapat dyan na kuma. Alex! Apay nagsangit ka. Kaya't ka di asawan dahi ta pa nagsangit mo. Kat agayat ka mat kanyak. Ay, ayatan na ko na. Ngaman niya nga ro tinadamag ko. Nga aday dya mansyon niyo ti babae. Akayat da mamam nga ipakalay sa ka. Amom ti may papaniti dahi ta. Nagwaras gaya matagos dahi ta damag. Alex, hindi pa lang anak kariknak, iti panagayat kan ka. Ngam inlimod ko ti marikiriknak. Gaputaan mo ka, Jack, maikarikan ka. Gaputaan marigrigat aklaan. Jack, namnamaan nga gayat ka mat kanyak. Ngam apay ano pa'y anagpunno ka kanyak. Kat iso umati sa sangpot ti babae. Akayat da nga ipaasawa ka ni ka. Sincha tinagan dahi dya babae. Anak ti gayam ni mama. Ngam pulos nga awan ti mariknak a panagayat kan kuana. At dangag pa iso ija mansyon. Ngam jak pulos ka sarsarita. Iso adi ka madanagan, Almira. Sika ti ay ayatak. Kat ilaban ko ti panagayat ko kan ka. Ikarik dahi ta. Talaga gayam maagayan ayat kayon ka ni Alex. Wen Sandra. Kasla Jack naman, ada kami di agkatuluyan. Anya? Apay namin nakasta ti panunot mo. Amo maten. Ada kayat da nga ipaasawa kan kuana. Pada namat lang nga baknang. Awan laban ko, Sandra. Hay, anyan nga agpaiso. Ngam pinatgak lang tiriknak. Inaklon ko ti panagayat ni Alex. Gapot kayat ko mat amarik na tiragsak. Wen Almira, ngam di ka mapukawan itinamnama. Sapay ko mata makaamiris ni Senyora Esmeralda, asaan laang ati kinabak ng tinapatag, no di kat tiragsak ti maysa nga agasawa. Sapay la kumangarod takasta, Sandra. Sapay la kuma. Manang Conching, itimplaan nakman iti juice? Busy ak ngaglutlutaw, senyorita. Mang timpla kayo laptaditan. Sana balay ta adamat sa kayaw at umakdar di ta nagtugawan niyaw. Kin adama imayaw ngagtimpla iti inuman niyaw. Anya? Kay sumait. Awan respetom agbabaunan. Ay, narespeto akmat, senyorita. Ngam talaga abisi ak. Malaksed. No da senyorito, senyora, wano ni senyor Romeo ti mangibaon kanyak, tamabalin ko nga ibati paylaan to'y aramidat, tapno agtimpla iti inumanda. Iso dalaang matibos ko. Ngam siyak ti asawaan ni Alex. Iso abos nakmatan, Conching. Sana balay, tasaan kayo pa'y mata nagkasar. Iso nga alaki din. Tumakder kayo dita, no kayat yung nga uminaw iti Diyos. Buisit ka talaga, bakit, Conching? Buisit ka! Nangag ko ti panagsarita yung kinisintya itay, Nana Conching. Ha? Senyorito Alex? Magustuak ti inaramid yung kinisintya. Aglablabas mat ngaminan. Kunamlan no bumalay dito'y. Jak ngamin magustuhan ti ugali na, senyorito. Isukit di ati awan respeto na. Bak nangagpaisaw nga... Agpada kini mama iti ugali. Barang mauma iti ipakpakita ken kuana. Kat pumanaw matlaang dito'y mansyon.
Apay, talaga ka di mo ay ayatan ni Senyorita Cynthia, Senyorita. Saan na? Gaputan ni Almira ti ay ayatek. Ket iso ti kayat ko amakadwa, iti unos ti panagbiag ko. Talaga ka di nga iso ti ay ayatam, Senyorita. Wala na. Ket ilaban ko ti ayan ayat mi. Ngem pangasiyo, tadiyo pa ibagbaga kini mama. Gaputa sigurado akakaasin ni Almira. Numaamuan ni mama ti may papan kada kami. Ay na, kamaudyanan na. Nakagraduar kayo matay na nakaw. Wan tatang, nagbunga mo ti sakripisyo yung kaninanang. Kain, ti panagan-anos yung anagadal nakaw. Ay na, jak may ladawan ti marikrik na hakanakaw. Kastat mo, tatang. Angam, makarik na aklat ta itiliday. Gaputa saan anak kadaray ni nanang. Puwan nga raw anak ka. Anya nga raw, katandamat marikrik nana. Ang ala, ingkakindi ka blaawan da Alex kan Sandra. Panawon ita, tapno agragsa kanak ka. Saan ka at tapno akliday? Alex, sa dino ka diti papanam? Awan bibiyang mo, Cynthia. Mapanak iti kayat ko apapanan. Ket saan nanasken ngagpakadaakken ka. Ngam, Alex, agasawa tanton. Saan arumbang akasta ti panakilangan mo kanya? Para makita, no talaga nga agasawatan to, Cynthia. Anya? Ket isumat, mas daawak ngamin kan ka. Baknang ti pamilyam. Ngem apay nga ibantay mo ti bagim kanyak dito'y balay mi. Gapo, taay ayatan ka. Ngem di ka ay ayatan. Iso anasken ko mga ammom ti pagluglugaram. Ala, ditakan. Di ka manaktak. Anyan? Nagsakit ti panagsasao ni Alex kanyak? No saan na ka ngamin akayat ti may sa alalakay, di mo ngamin ipilit tabagay, senyorita. Anya? Pudnumat, senyorita. Madlaw adi nakakayat. Nga maapay ngamin adi ka agaway di jamansyon niyaw. Awan bibiyang mo kanyak, bakit kunching? Di mo amo ti plano da mama kada kami ka ni Alex. Amok awan ti limod kada kami. Agam, pasensya kalaangain. Gaputa di nakakayat ni senyorita. Ha, talaga atang sit ka babawnan. Agsagana ka inton sumangpat da mama. Talaga nagganas ti aglangoy dito'y karayan. Almira, love. Imbaga mo, love. Talaga nagganas dito eh. Nalinis ti danon, gaputa saan nga stagnan. Wen nga rod, love. Ay na, itala nga mapadasak ti kastoy. Kasano? Resort ti kanayo na papanangyo. Sa bagay, talaga akas ta ti baknang. Di da pagan ano ti karayan. Sika talaga. At dayta ka manan. Kati sumat. Sika nga anak ti may sa a well-known family. Aglangoy iti karayan. Katuan mat, love. At puyak na rod nga aglanglangoy. Wala, gaputa kaduanak na anak ti may sa amarigrigan. Gusto man lang aminan dayta, love. No para kanyak. Awan anyaman na ti klase ti panagbiag. Tinapatag, ket agayan ayat ta. Ay, kasanungay Alex. Adamatan ni Cynthia kayat da nga ipaasawakan ka. Amang nga nadungtan to ti may sa nga aldaw. Amakla at aklangan. Kat nagkalaysa kayo gayaman. Saan to mapasamak dayta, Almira? Si kalaang ti babae nga inayat ko iti kastaunay. Iso nga ilaban ko ti panagayat ko ken ka. Alex, iho. Planuan tayo ti panagkasaryo kin ni Cynthia. Awan ti mapasamak akalay sa mama. Di naksukiran. Tasyak ti masur. Saanak pa nakasagana ang mga asawa, mama. Iso apang asyo, tadidak pilitan. Ngam kasanon ni Cynthia. Nabayagan nga gururay. Bayan nyo nga aguray, aginggat kayat na. Bayan nyo nga umyan dito'y mansyon, aginggat kay kayat na. Anya? Wan, mama. Kayat ko pa'y nga enjoyan ti kinasingle ko. Iso apang asyo, tadidak ring-ringan, may papan itiday ta akalaysa. Agkalaysa kayo kit din. Anya ti amok ngay. Ang mga no agaramid kakit di, iti kalukwan. Addan bukot ko apanunot, mama. Iso nga iti uray ka anuman. Jak to agaramid iti kalukwan.
cellphone ni Alex, iti na minsan. Ladawan da, iti day nga Almira, tinagado. Talaga asukir dayjay nga Alex. Pudno ti atap ko. At da relasyon day ti dayjay a babae. Mama, anya ti aramidan tayo? Nakagraduar damatan iti kolehiyo. Saan ka di nga isutiin kariyo a panagkalay sami? Ay, Mama, saan kayo ko mga agsanay lang? Agpanunod kayo itinaskan na aramidan kayo. Tapno matuloy di panagkalay sami. ala, agrubat kay ha. At da papananta. Da kayo, senyorita? Wen? Siyak daytoy, Almira? Ti babae nga ikalaysa ni Alex. Anya? Ayos ka mat, Anya? Iti kasta a klase, ti panagpiagyo? Iti dayta a kinababang? Nagtured ka, anak ayan-ayat, kan ni Alex? Sana kon ngagpalpalikaw pa'y Almira. Makiwin na swas ka kin ni Alex. No di mo kaya't ama isagmak kayo asang pamilya. Senyora Esmeralda? Laglagi pam timbagak. Katag panunot ka na imbag. Ala, pumanaw ta dito yan, Cynthia, iha. Nagbangsit taglawlaw. Ha? Sulsulinak at talaga. Nagdungrit, makaulaw! Siya kung tagsakripisyo, tatang. Magkiwin na suwasakon ka ni Alex. Talaga gayam anatang sit day a Senyora Esmeralda. Talaga, amata pobre. Nasakit, tatang. Ngam nasaysaya at antikastoy. Ngam ti ipilit ko ang makirelasyon ka ni Alex. Diyak kaya't amay sagmak tayo. Angam, sigurado ka kadi iti dayta anak kao. Uwan, tatang. Nakasagana ak nagsakripisyo. Diyak kaya't amay sagmak tayo amin. Amamok ni Senyora Esmeralda. Noanya timbagana. Talagang aramidan na. Almira, Nakasagana kiti posible ha mapasamak iti relasyon mi. No pa'y masakitan tatang. Ngamkas iti na ibagag. Nasaysaya atin ngagsakripisyo ag para iti pagimbagan tayo amin. Nakasalitak ni Almira, mama. Kat naamwak ti naramid yo. Nasaya at matiho. Talaga gayam at dakas kayo. Ngem uray agan ano kayo. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Diyak kaya't amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam mala dayta, gaputabak nang da Cynthia. Awan ti mapasamak akalaysa, mama. Agpili ka, Alex. Ikalaysam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asa nga pamilya. Ti masakbayan. Nakasaritak ni Almira, mama. Kat naamwak ti naramid yo. Nasayat, matiho. Tapno marik na dayjay nga Almira. Ajak kaya ti mamirmiraot akas kankwan. Uray anya pa'y ti aramidan yo, mama. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Nalpasan ti saritaan mi kada Senyora Felisa. Kadyak kayat amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam mo na dayta, iho. Gapo tabak nang da Cynthia. Mairaman kanto, iti kinabak nang da. Talaga aday tala kinabak nang tinapatag kada kayo, mama. Ngam dispensarin niya. Tatalaga nga awan mapasamak akalaysa. Kay kayat ko pa'y ti agbyag iti simple. Ngam ti makadanak ti babae ajakmat ay ayatan. Talaga natangkan ti ulong. Ngam agpili ka, Alex.
Ikalay sam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asang pamilya. Anya? Tabot-bot ngandak pa yan, mama. Saan kabot-bot nga niya? Kabalak nga ramidan amin ngayon bagak. Ado ti kwarta. Kat may salang asaok nalpasan. Mama, Isong agsagana ka, Alex. Agkalay sa kayon kin ni Cynthia. Ngam saan adito'y pagilyan tayo. Mapantayo ija abroad. Kat ijay kayon ngagkalay sa. Ijay kayo matan amangkad. Tapno di na kayon gulwan. Dayjay nga Almira. Papayanas ka na papanawam ti babaunan, Esmeralda. Gapo taday tatiamok akasayatan nga ramidan, Romeo. Anya? Saan na naskay? Ni Konsing, ti kabayagan di ti mansyon. Kat iso, ti mapagtalkan. Di mo pagawidan tayo so ti pangitalkan tayo ti mansyon ama panawan tayo. Anya, di ka kadiag pampanunot, Romeo. Kasanoon no iti ipapanaw tayo kat maadaan da iti komunikasyon kini Almira. Amumat a close da kini Alex. Kayat ko lang tagsigurado. Kayat ko anaragsakton ti panagasawa da Alex kan Cynthia. Awan latamukon. Saan dan to anaragsak? Kaputa sa bali ti ayatan ni Alex. Aping namin nga iparit mo ti panagragsak na. Kayat mo kada may padada ka na ta? Akanayon ti panagapat ta? Sumardeng kan! Awan matla ti serserbe dagita ngay bagbagam. Katyawan si Serbina. Pah! Talagang kayam nga niya dayo da kanyak ni Alex. Talaga matdayjay a Senyora Esmeralda. Pinagkalay sa daidan ka ni Cynthia. Napan kami ka ni Sandra ija mansyon da. Kabarbaro amin dagiti katalak da ijay. Awanan ni Manang Kunching. Kat masiguradok aplano amin ni Senyora Esmeralda. Tapno awan ti pagdamagak may papan ka niya, Alex. Ala, sana balay anak ko. Talaga siguro asan ada kayo kan ni Alex ti agkatuluyan. Ngamno da kayo man ti talaga na ituding iti tunggal maysa. Dumtang tulata anak ko. Ngam, tatan. Ada pa'y may sa parikot ko. Anya dahi ta anak ko. Pakawanan na ko, ma. Gaputa masikugag. Ni Alex ti ama. Anya? Pakawanan na tatang. Diyak ngamin ninamnama nga umadayo ni Alex. Kat nagtulagan min ti panagkalay sa ami ko, ma. Awanan ti maramidan tayo anak ko. Saan yung mga tanagayatan ti panagin na dayuyaw? Ikagumaamlat ta. Apadakkelan ti anak mo, Almira. Alex, honey. Kaya't kumatngag pa siya tado, ha? Total, awan matrabaho ta ita? agpasyar ka asiksika. Honey, agasawatan. Isasaan ka kumamat agas ta kanya. Legal ti panagassawatan. Ngem di ka ay ayatan. Gaputa impilit da kalaan kanyak. Amum dayta. Pangasim, Alex. Ayatan na kumamat akas iti panagayat ko kan ka. Sorry, Cynthia. Ngem talaga ajak maarami dayta. Gaputa may salaang tilinaon dayto'y pusok. Ni Almira. Dayjay amamirmiraot. Alex, dayjay kadilaan nga babae ti makagapo. Naapay at tinak maayat. Napimpintasak nga mi ti dayjay a babae. Kanado ti kwartak. Ado ti sanikuhag. Iso ana saya at nga adayo ti panagbiag mo iti sidong ko. Gaputa saanen ang masapol nga trabaho ka. Awan patag ti ado a kwarta. No saan mat anaragsak ti agasawa, Cynthia. Dayta ti laglagi pam. Ala, panawanak dito yan. Jak kayat ti masinga iti aramida. Ni, apay ka di Almira. Saan ba't nagsarsardan ng nagsanit ni baby? Wala ron. Makaturturog siguro. Ay, sumat lagayang magriri, ah. Aguray ka.
Apay akas tamot ton dagita mata. Mapuy-puyatan at namin, Sandra. Amumatan. Awan kasi nublat ko ka ni baby. Saan akabaulan ni tatang ti agpuyat? Ay, anyan ti kastoy? Kaasi kayo mo't, Almira. Kastoy gayam ti pagbanagak, Sandra. Ngamukla ko mga kastoy. Jagon impilit ti nakiayan-ayat ka ni Alex. Ngam ay ayatan nyo mat nga rod ti tunggal maysa. Ngam ubaw ti panagayat na. Di na inlaban ti ayan-ayat ni. Di nagpay kinumusta sakbay nga imadayo. May samat na dyan nga, Alex. Apay, kaguram ka din ni Alex, Almira? Talaga nga adag kura amariknakan ko na. Pinutid na pa yan anamin pinsan ti komunikasyon mi. Bayamon, padakkalat ni baby. Gapo tayo sa timaysa ang makagapo. No apay adyak mapukawan ni tinamnama. Unay kan, Alex. Day talag barbar Dr. Aramida. Ada ka di problema, mama? Sika ti problema, iho. Saan tayo ngay may dito ya, bro? Tapno ag barbar taglan. May tayo dito itapno ag trabaho. Kan tapno ag biag kayo anaragsak kini Cynthia. Kat sikamat ti problema, mama. Di yo ka di amo dayta? Anya, tapay ko mapagparikutan na, iho. Kat baybayan kamatan iti kayat mo nga aramidan. Gaputa man naging bubukod kayo, mama. Impilit yo nga ikalaysak ni Cynthia. Iso nagbalinan a miserable ti biyag ko. Aging gakadita kat dinak maawatan, iho. Gaputa didak met maawatan, mama. Iso saan tangag kinawatan. Sumardang kan, agasawa kayon kini Cynthia. Eso ang mga barwanan kan. Aklo namon ti kinapod no, Alex. Jack maramid na ita, mama. Asawa ngagpaisuita ni Cynthia. Ngem nila ta Almira tilinaon ti pusok. Almira, balasang ni Ira nga anak mo. Wen nga ron, Sandra. Kaya't naasawan, bakit akmatan? Wen nga ron, kasla kaano laang idiubing tayo. Awan pa yan dagiti dadakkel ko. Dudwa kami iti anak ko, tadagiti kakabsat ko, adamot ten bukod da a pamilya, kat adadan iti lugar ang nakaikamangan da. Kabailak pa nga tanga isakad di anak ko, Sandra. Kabailam day ta, Almira. Adamot pang gadang. Iso adi mo pa kadanagan day ta. When matkit di Timot ama ni Ira. Awanan ti damag ko may papankan kwa na. No kasanumat nga tan, ti panagbiagda ka ni Cynthia. Ay, di mon panunutan day di a tao. Masakitan ka laang. Tiket di panunutam, kat ti agdama, kan ti masakbayan yung agina. When matkit di, ay, sayang. Jack na itrabaho ti inlepas ko a kurso. Kasanumat gamin. Saan akon anak kapag board exam idi. Gapo ta Jack na asikaso. Gapo iti panagsikog ko idi. Katagpada talaang ngam sana bali. Ano santan ti manggad iti pribado a sektor. Uray na babala ang ti sweldo. Tinapatag, adda masweldo ta. Manon atawan tinaglabas, sipon nagkalay sa da Alex kan Cynthia Esmeralda. Kam, awan pa'y matanak da. Ay, wan nga rod, Romeo. Bagak maat nagpakita da iti doktor. Ngam di dapat kayat. Kunakit din ni Alex anasaysaya at no awan anak da. Dahil ti pagkakitaan, asaan na naragsak ti panagasawa da. O, kita man, kanayon ti panagapa da. Kanayon ti sana panagkinawatan. Basol na ito ni Alex. Gaputa di nabayat ni Cynthia. Sikat, akin basol iti amin, Esmeralda. No, di mo kumapinakibiyangan ti biyag ti anak mo. Nalabi, naragsak na kumaita ka ni Almira.
No iso dati nag-asawa. Sigurado anay busan ti kwarta ni Alex. Tawan mo at ti kinabak ng dayjay nga Almira nga isabat na kuma. Bakit kan lakaitan? Saan ta na makapagtrabaho? Magnamnamatalangan iti mapaspastrek ti negosyo tayo. Saan ta nga mo? No, kaano ti panang isublita iti bulod ta abiyag. Isog agbalbaliw kamit kuman. Panunutan ko man ti pagimbagan ti anak mo. Nanang, ituloy ko ka di pa iti agadal? Anak ko, agadal ka. Gaputaday talaan ti amok ama ipatawid ko kan ka. Nanang, amang ano marigatan kayo. Dumakdakalan ti magasgastos ko nga agadal. Talaga nga ada magastos. Nga oray ibagatan, a government university ti pagadalam. Hindi ka madanagan. Ikagumaak ti manggad, tapno ada gastusan. Agyaman ak unay, nanang. Ay, no apay mat ngamin, nga irresponsable ti amak, nanang. Bak nang damat, ngam apay nga tangaawan ti kunana mat amang kumusta. Bayamon anak ko. Di mon pampanunutan ti amam. Saan tangaam mo, no anyamot kan ti mapaspasamak kan kwa na ita. Jak malapdan ti bagik, amakarik na latay ti gura ken kuana, nanang. Tano talaga anapatagtaken kuana. Ingka gumaan na tako maabiniro. Iswa talaga kit di nga responsable, ah? Ala, mangan takit din anak ko. Saanen aday ta, ti pagsaritaan ta. Mama, mano atawon ti naglabas. Sipod nagkalaysa kami kani Alex. Ngam na lamis matlatta ti panakilangan na kanya. Ay, day tangarod kat iha. Kastoy kadilatan, mama. Iha. Kanayan kami nga agapa. Adaman pagkaduan mi. Madlaw asaan ang naragsak ni Alex. Awan pa'y anak mi. Useless ti panagdan nami. Pasensya am kumalatan ni Alex, iha. Kanayon kadilatan asya ti agpaspasensya. Kastilatan na kanayon. Makauma. Agaramid kayo iti pamuspusan. Tapno maornos ti amin kada kami. Horayan niya taramita kiha. Talaga di na maisurot ipagina ang mga yatkan ka. Baliwang mo't ngamin, ti panakilangan mo kan ko na. Anya? Siya ti agadyas, kasjay ka di, mama? Saan ka di ngayon bagam iti? Aka ba alam nga awatan ti mabalin ang mapasamak, iti panang pilit mi kan ko na, amang ikalay sakat ka. Kastaitan ti ibagayo? Kaya't nasawan. Nauma kayon amang bagbagakan ko na, mama? Inkariyo mo't nga aramidan nyo ti amin. Tapno ayatanak ni Alex. Makitam ti bunga ti inaramid jo, Esmeralda. Anya manan ti bagbagam Romeo. Nangago ti saritaan nyo kan ni Cynthia. Agsinsinnidir kayo matlatan. Daitan ti bunga ti naramid mo, apan ang ipilit iti kalaysada kunakmanan. Basol ni Alex ti amin kunakmanan. Nagsimple ti kayat ko nga ramidan na. Ayatan kan ipatagna ni Cynthia, tapno agbalin anaragsak ti panagdan nata. Ngawan ayat iti nagbatan ti agasawa. Adayaw ang mapasamak na itang ibagbagam. Ay, tsaka mo na niya ti aramidak. Nasakitan ti ulo kamangkit kita iti sitwasyon dadwa. Sa naklakat ngarudan ang makapag-relax. Dahita ti may sabungan na imbes nga relax ka, iti panagsardeng mo ngagtrabaho. Awan taday talag konsumisyonan iti may papan ka nagiti agasawa ti aramidam. Kaslaawan mo tantiin na ng Almira. Saan ka kadi mabambanog? Ay na, kinapudno na, mabambanno ka. Ngam agkurang na ti sweldo iti pagpapayak. Iso anas kan agbiro kak iti sideline ko. Amang ano makaala kamot iti sakit mo iti daytang aramidam. Saan mat siguro, Sandra? Adamarik nakno daduma. Kasla nakapsot dagiti matak. Anya? Ni, agpa-check up kan Saanen, Sandra? Gastos lang dayta. Ay nga, di mo tagisayangan ti magastos mo, gaputa maipapanday ta iti salunat mo. No kayat mo,
Ijay talaangan RHU. Sige, Sandra. Inton awan ti Aramida. Saan ama ibus ti trabaho, Almira? Iso nga ikarigata mo ket di ti agpa-check up. Nasaysaya aton ti masapa ama amwam no anya dayta. Esmeralda, kayat ko ti agsublin ni Pilipinas. Anya, kasanon tinegosyo tayo dito eh. Dapat lagi ti katalag tayo. Kayat ko nga men tagtali na Eden in the Pilipinas. Anya, di useless ti pa nag-migrate tayo dito abroad. No kayat mo ti agsubli niya Pilipinas. Kano nabayag tayo mutan dito. Kailiw ko mutan ti wagas ti panagbiag in the Pilipinas. No kayat mo, sumurot ka. Saan? Tiyak kayat ti agawid ijay Pilipinas. Kakaiso na asaan ang mapanunot ni Alex ti agsubli ijay Pilipinas. Sapay, mailiw ako ni Chay. Basta, awan ti agawid ijay Pilipinas. Kumusta mo ti panagadan mo, iha? Nasaya at latabat, anti. Sana ka marigatan. Gaputa kayat ko at talaga ti kursok nga inala. Nasaya at ano kasta balasan ko. Ala, igaad mo ti agadan. Tapno si kati mangituloy iti propesyon ni nanang mo. Wen, anti, kayat ko at talaga ti makalpas. Tapno makapagsubadak mo't iti inak. Kada kayo, anti, iti amin atulong yo. Ay na, sa anak, adumaw dawat iti kasukat ti amin atulong ko kada kayo. Aggayam kami kaninanang mo. Iso anak kasagana ak atumulong, aginggat kabaelak. Ay na, agyaman ak unay, anti. Kat ikarik, subadak amin dagiti rigat yo kanyak. Ayra, anak ko. Anya ka diti aramidem dita? Aglutluto ak, nanang. Mabalin ka di nga umay ka pa'y ditoy? Ay, wan, nanang. Apay ka di? Pakikita man jay sagad, anak ko. Sagad ko na yun, nanang? Wan. Daytoy man, nanang. Adagayam dita. Apay ngay. Jack matan makita, anak ko. Anya? Ti Masakbayan. Denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napuluan. Naulpit, agkasa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ayra, anak ko. Anya ka diti aramidem dita? Aglutluto ak, nanang. Mabalin ka di nga umay ka pa'y ditoy? Wan, nanang. Apay ka di? Pakikita man jay sagad, anak ko. Sagad ko na yun, nanang? Wan. Daytoy man, nanang. Adagayam dita. Ang apay ngay, ajak matan makita. Anya? Di nyo makita ko na yun, nanang? Wan nga rod, anak ko. Kasla nga min blurred ti panagkitak. Kasla kakapsutak. Anya? No kasta nga rod, ipat kayon iti ospital, nanang. Ay, saanan, anak ko? Sumaya at tumutla siguro ti panagkitak. Mangirwara kiti kwarta iti bangko, Alex. Anya man ti pangusarami ti kwarta, Cynthia. Ada pangaramatak. Apay, ada ka di reklamo? Awan reklamok. Ngamday tamot laggas gasto center aramidam. Pasyar dito'y, pasyar ijay, kastalatan. Kat, basol mo. Taddi mo matkayat ti sumorot kanya. Kaslawan torong ti panagbiag ta, Cynthia. Gapoy ti arhamid mo. Apay, awan ka di ti plano nga agurno para iti masakbayan. Saanan anaskan? Baknang kami asigod. Iso asaanan ang masapol nga gurnongak. Di mo amo ti masakbayan. Sigurado ka kadi nga agnanayon ti kinabaknang mo. Aggasto sa kaginggat kay kayat ko. Kat di nagpakibpiyangan. Kat aggastos ka mo at aginggat kay kayat mo. Di kalapdan. Basta siguradom lang nga awan pa kainaikan daychay nga Almira. Nanang, kitain yu man dayta. Addan komplikasyon ti sakit yu iti mata. Iso anapukaw ti panagkita yu. Anya? Wan, nanang. Kinasaritak dagiti doktor.
Kat naladaw ka no ti panagpa-check up yo. No, kasta. Bulsa ka kon, anak ko. Wananang, sigon ka dagiti doktor. Operasyon laang ang tinamnama. Tapno agsubli ti panagkita yo. Ang awan ti kwarta abus-busan ta, anak ko. Day tangarod nanang. Ang amsa na bale. Agbirok ta iti pagpatulungan ta. Agdawat ta iti tulong pinansyal. Tapno may pataming ka, nanang. Saanan, anak ko? Marigatan ka laan. Ika gumaaklatan ti agbyag iti normal. Nga uray kasto iti kasasaad ko. Kasapulan nyo ti adong adjustment, nanang. Sana sinsinan ti sitwasyon nyo. Basta, di ka unay madanagan, anak ko. Adaasi ti Diyos. Saan na ta, abay-bayan? Lester, amangan magsardeng ako niti panagadal ko. Ha? Apay nga, Ira. Sayang mat, May salangan atawan. Agradwar tayon. Lester, di na kun mapaadal ti inak. Gaputa nagbalinan a bulsag. Anya? Awan, Lester. Sana na makapagtrabaho ni nanang. Awan matan ti pangalaan mi iti pagbiag mi. Iso alas kan nga agtrabaho Anyan tinagbambanagan ti inam, Ira. Hindi mad na ngamin tinabayag a marikrik, nana. Sana nagagagas. Iso akas jayan. Nabulsag kat nga ruden. Ala, yan anos mo kailangan ti sumrak iti pagadalan, Ira. Agbirok tanto iti scholarship. Barang makastrek ka. Kat ti amam ngay. Talaga ka di, ngawan komunikasyon nyo? May samat day siya at tao. Kinapudno na. Nalaos tigurak ken kuana. Gapo iti panang baybay anak na kami. No talaga napatag kami ken kuana. Inka gumaan na kumatinang suporta kada kami. Sa bagay matkit di Ngamala, di ka mapukawan iti namnama. Adda nga adda solusyon day ta mapaspasaran ita. Buisit ka talaga, Alex. Inbabain na kadagiti gagayam ko. Kasano man ngayon babain ka? Kinaduan ka lang arudan iti dinarayam aparte at dapay laing may bagam. Apay apimanaw ka, Dagos. Kat nagigyan ka lang iti lugan? Kaslak lang mo lang iti resepsyon a pinanawan ti partner na. Sorry, Cynthia. Ngam talaga sa anak ana irwam ngagpamarang. Mano ti tawantan ngagdandan na. Mano atawanan ti naglabas. Sipod nagkasarta. Ngam kastoy kapay laang aging gayta. Kaslata aso kan posa. Gapo taawan ayat iti nagbaitan ta. Anya. Panagkunak. Dayto yan ti panawan. Tapno agsinatan, Cynthia. Agsinatan. Gaputa na uma akon. Anya. Papa, maumuma akon iti sitwasyon mi kini Cynthia. Alex, iyo. Nabayag mata na nagdan na kami. Ngam awan at talaga ti mariknak a panagayat kan ko na. Gaputa may salang ti linaon ti posok. Ni Almira. Iyo. Sipo na din. Suportara kami na planom. Ang no planom ti manangisinam kan ni Cynthia. Diyak kanunungan na ita. Papa, Well, Alex, nagkasar kayo. At nagkinaryan nyo. Dahil ako mati pampanunutan. Kan may sa baso ulit na marswa ti panagsinat ti agasawa. ngam anya ti aramidak papa. Sa anak mat anaragsak iti sinong na. Iso akagurak ita ni mama. Iso ti akin plano iti amin. Punasam ko matigura iti kaunggami ho. Sursurom nga anyatan ni Cynthia. Akas iti naramid ko ili ka ni mamam. Anya. Kas iti inaramid yu idi kini mama ko na ayo. Wani ho. Lenggam tay bagak. Tapno maawatam ti amin. Impas ngay mon ti sikob mo, Esmeralda. Sipod pinilit dak amang ikalay sa ka. Inaramid ko amin na pagrebengak kas asawam.
Awan mat siguro ti makunam. Mairan-ranod ka mat iti kinabak nang mi. Sipod nagasama na, Romeo. Iso nga awan mat siguro ti may bagam. May sakripisyo ti ayan ayat mi kanilos gapuken ka. Kat kinasakit. Pinikot na. Tapno adalang mangitakder iti sikog mo. Sana bale, gapo tabak nang kami. Kan, adamat rin na kan ka. Managing bubukod ka. Managing bubukod ka, Esmeralda. Nukas ka. Saan ada kayo ti amak, papa? Pasensya ka. Noon nagilimad kami kan ka, iho. Yak namin kaya masaktan ka. Gaputan napatig kan kanyak. Asino nga rin tipudpud nung amak, papa? Yaka mo, iho. Kaputa, saan ko nga am-amo ti damo a boyfriend ni mamam. Kat, hindi na mo na amasikog. Siya ti pinilit da amang ikalay sa akin ko na. Tapno saan lang na may babain. Nukas ta. Agpada tayo ti kapadasan, papa. Wala, Alex. Isa akas taon na ti panangtubngar ko hindi ka ni mamam. Hindi plan-planuan na ti kalay sayo ka ni Cynthia. Ayam, di nakimpangag. Anyan. Kastagayam ti pudno a kinatawag. Nagsakit ti inararamid ni mama. Nagilimod pa'y gayam kanyak. Ayam pangasim, iho. Di ka ko magumurkura. Kat laglagi pa, ipatpatag ka unay. Imbilang ka na pudpudno nga anak ko. Anyan, ti kastoy ang nagpampanagag, Sandra. Kastoy gayam ti agur-uray agasat ko. Almira, sa anak mat ang nagkurang. Inaramid ko ti amok ka na sayaan. Ngam, apay. Naulpit ni gasat kanyak. Awanen dagiti dadakkel ko. Pinanawan nagtilalaki nga inayat ko iti kastaunay. Sa ita, nagbalinak kabulusak. Kasano nga rood ang maisakad ko ti panagbiag mi iti anak ko. Kasanon ti panagkatal na. Almira, di ka ko mamapukawan iti namnama. Uray kasano karidam ti pasamang ti biyag mo. Patsag adumtang tumatlaan ti lawag. Di mo pa kadanagan ti amin. Adtoyak agayam mo. Nakasagana at tumulong kan ka. Agyaman ako na, Sandra. Kaputada ka. Siguro, noawan ka. Diyan amo no anya ti aramid. Ay na, makasangit. Gapo iti ragsak, Lester. Kung nagtukat, Ira, sigurado ang maala ka iti scholarship nga inaplayan ta. Pinatganti na Marso at ikid daw ko. Ay na, dakalan da ito'y atulong para kanyak. Talaga adakkel atulong ti scholarships, Ira. Isu nga igad tayo ti agadal. Sana bale? May sa semester langen, aggraduar tayon. Wan nga rod, Lester. No apay mat anala daw ti panakaawat ko iti daytoy nga scholarship. Sana bale tinapatag, naawat kan. Ken, adapay mo ti refund mo. Dakkel mo't ti maawat mo cash. Sa bagay, husto ka, Lester. Busbusak iti pagadalan ti daduma. Kat no jak maibos adagos, aramatag tungag sapol iti panggada. Apay nga impudnom ti amin kin ni Alex, Romeo. Panawan matan, tap na maamuan natin kinapudno. Sana mabalin nga ilimod mo iti agnanayon ti kinatao na. Talaga akong trabida ka iti biyag ko. Bakit kan lakaitan? Sana rin ba nga nagtalagap apa ti mapasama iti biyag ka? Takita man, may padpadan ti anak mo iti kasasaad ka na to. Ha? Kita man ay bag. Pasaray agapan da Alex kan Cynthia. Apay, kahit mo kaniya kasjaydan nga agnanayon? Basta, masurunak kan ka, Romeo. Kan apay nga imbagam kin ni Alex. Ada sa isaya at no agawid pa ilangi niya Pilipinas. Kaya't mo asawan.
Nasaysayat no agsida da. Sana na ita ti kayat ko asawen. Ti kunak. Nasaysaya at no agin nadayo da pailain. Tapno may kanday ti gundawa ya makapagpanunot. Amang ano kasapula na maadaan dalang iti peace of mind. Tabarang no iti panagin nadayo da. Kat maamiris da ti kinapatag ti tunggal may sa kadakwada. Oh, nawata mon, ti kayat ko ang mapasamak, Esmeralda. Nasayata na sabat ka ayra balasang ko. Ha? Apay ka di, auntie. Kaslagdadaras kayo, man. Ay na, ninanang mo balasang ko. Adda nang ibaga kanyak, anak kita da kano ijay igid ti kalsada, ijay sentro nga agpalpalama. Anya? Unay matan ni nanang. Kasano nakadanan ijay? Abangan no nagpaspasarak anapan ijay. Iso ama pa anak ko ma, tamapan ko sukunan. Ay na, agyaman ak unay. Gaputadda kayo, auntie. Ala, kuyugan kayon amang sukon ka ni nanang. Nanang, anya ka di tinapampanunot yu. Apay anapan kayo pala ang ijisentro ang nagpalama. Pasensyakan anak ko. Di na ko maibain. Kayat ko lang amang gad. Nanang, saan anaskan amanggid kayo? Umdasan ti sweldo, kas working student. Kan adamat jay naawat ko, ijay scholarship ko. Saan tamat siguro nga agbisin, nanang? Masikuranak mat ngamin dito balay. Ay na, saan kayon arumrumwar, nanang? Kan saan kayon amapan agpalpalama? Saan matlang anasayat apakasarsaritaan nyo ti panagpalamayo? Anak ko, Agaramid kayo latan iti pagpigadan. Wano, flower vase. Taisulangan tila ko yo. Ket inton agradwara kon. San kayo amadanagan? Taagsapulak adagos iti panggadak. Oh, apay iho. Pagda ka di manan parikot mo. Malagip ko manan ni Almira, papa. Anya, Urean niya tir aramidak. Jak may waksi iti panunot ko ni Almira. Iso ngamin ti babae nga inayat ko iti kastawanay. Ado dagiti arapaat mi. Ado dagiti plano mi para iti masakbayan. Ngem sana natungpal. Gapo iti isasangbay ni Cynthia iti biyak ko. Narakrak amin dagiti plano mi. iho. Kasi ti kanayon nga ibagakin ka. Nasakit man, naskan alipate mo ni Almira. Papa, Kat no, may papanit ti sitwasyon nyo kan ni Cynthia. Para kanya, masapol lang nga ginadayo kayo pa eh. Marang no iti panagin na dayo yo. Kat iliwan nyo ti presensya ti tunggal maysa. Babanday ta, maamiris yo nga ay-ayatin nyo gayam ti tunggal maysa. Almira, nakastruk ti anak mo iti trabaho. Wen nga rod. Ay na, maragsakan ak launay. Maragsakan ka kunam. Ngam apay nga rod saan ka. Kasladyak nga min patyan. Jak na subaybayan anaimbag ti panag-aadal ti anak ko. Agam ita, agsirsirben iti may nga ospital. Dayta ti pakakitaan, nga ada ka si ti Diyos, Almira. Di na kayo binaybayan iti laksid ti ado arigat, anapasaran nyo nga agina. Sayang laan, gaputa jak makita ti anak ko, nga isuot na ti uniforme na iti trabaho na. Iso nga rod nga alalukuyan da ka nga pa, doktor. Tapno makakita kan tumanan. Saan, Sandra?